1988, nath label Ankst ddechrau, ie? Ie, Griff a Alun. Griff a Alun, felly, yn Prifysgol Aberystwyth oedd hyn. Griff Jones, oedd yn anffodus methu bod yma heno, i siarad am ei brofiad o ochr Ankst. Ond o ti'n fyfyriwr, o ti ar yr un pryd? A nhw'n dechrau'r label? O chdi gwmpas? O'n i'n meddwl sut ti'n gofyn, be oedd yr atgof cyntaf o Ankst efo beth, o'n i wedi trio cofio. A be dwi'n cofio ydy cyfarfod chdi a Griff mewn caffi yn Aberystwyth, a efo Dicw, Richard Llywelyn, Wyn Jones. Dwi'n gwybod oedd Jerry Hunter yna hefyd, ond oedden ni mewn grŵp ar y pryd. A dwi'n cofio Dicw yn dweud, o mae'r ddau yma yn dechrau label, a dwi'n meddwl hwnna oedd y tro gyntaf i fi wneud cwrdd a ddau na chi. Just cyn i Ankst ddechrau, felly Alun, disgrifio i ni... A'r peth mwy academaidd am Ankst, oedd Dicw nath benderfynu ar yr enw. Ie, mae hynna yn wir, yndi. Ie, so mae yna berson academaidd, a mae yna reswm academaidd sydd i'r enw. Ond na, gath o gychwyn yn ystafell 2-8, neu ar Pant y Celyn. A rhaid ni benderfynu, o'n i rhannu stafell efo Gruffydd, o'n i wedi symud i'r coleg, roedd i cyfarfod Gruffydd y blaen. Oedd y ddau yn wedi bod yn gwneud gwahanol amrywiol fanzines, Gruffydd yr ei well ar ei fi, ar gyfartaledd. A mi wnaethon ni ddechrau rhannu'r stafell yma, a mi wnaeth y stafell oedd i rywio fewn i tip difrifol o fewn chydig fisoedd. Oedd yna llythrenol doman ar ganol y llawr, ysbwriel, triongl. Oedd reit impresif yn diwedd, achos oedd o'n tyfu. A mi drafodon ni, sa'n ni licio wneud rhywbeth cerddorol, a nathon ni benderfynu cychwyn label. Ar y pryd, mi oedd yna artistiaid fel Neil Rosser, oedd yn byw lawr y corridor ni o'r Pant y Celyn. Mi oedd y band oedd yn efo arfer anfad, yn fyrwyd Aberystwyth hefyd. Ac o dan ddylanwad gweld pethau fel recordi anref yn y blaen, nathon ni jyst trio penderfynu wel os ni'n gwneud hynna. A drwy gychwyn neu casets ar y campint yr un efo i fewn i gyfri banc rhywbeth ni. Cychwyn ni fel e. Dyna gyd nath i gymryd? Na gyd nath o gymryd, ie. Oedd campint yn lot yn y dyddiau yna? Oedd campint yn lot. Oedd campint dal yn lot, obviously. Oedd campint dal yn lot, oedd campint yn fwy pam atho rili gael ei wario allan o overdraft nawr mam a dad ddim yn gwybod o'n bodoli. Tan nath rhywun oedd yn gweithio yn y banc, oedd hefyd neud yn y capel, ffonio mam a dad i ddweud bod yr overdraft yn bodoli. Dwi dal yn ffeindio hyn o hwnna'n eitha anhygoel, achos am ryw reswm bod hwnna'n siŵr yn anghyfreithiol, ni? Ond ta waith. Dyna beth ddigwyddodd. Be oedden nhw'n meddwl? Be oedd eich teulu chi'n meddwl? Be, mam a dad efo'r overdraft? Am label Ankst. Am label Ankst. Achos ar wefan Ankst, sy'n lan ar hyn y bryd, yn erbyn, yn union beth ti'n newydd ddeud, yr unig bethau oedd yn digwydd ar y pryd oedd choirs of old men and harps, re-releases of wartime Welsh tenors. Oedd label Sain yn bodoli hefyd wrth gwrs. Felly, oeddech chi'n mynd yn erbyn y system dipyn bach, oeddech chi'n mynd yn erbyn y graen, oeddech chi'n dechrau rhywbeth newydd, rebellious, cyffroes. Be oeddech teuluoedd a'ch ffrindiau chi'n meddwl ohonoch chi'n dechrau label yn Aberystwyth, yn Pant Celyn? Ti'n be, tristwch chi, dwi'n rili bod neb yn bothered a dweud y gwir. Hynny, mi nath yr coleg a'r sîn bach lleol yn Aberystwyth gyfach o gic rhywbeth Neil Rosser o ddau caset, a gweld band fel arfer anfad, oedd yn fan coleg, oedd kind of hanner band coleg, hanner band ddim, ond band arbennig o dda, ac oedd nhw'n gyffroes. So mi nath helpu yn yr ystyr yna. Ond dwi'n meddwl ar y pryd hefyd, y gobaith oedd bod ni'n rhan o'r beth ehangach, oedd Anref wedi cychwyn bod yn gwmni recordiau mwy proffesiynol, neu rôl recordiau allan yn gyson ar ei da. Yn gobaith ni o bys ni'n rhan o hynna i radda. O'n i hefyd yn gobeithio bys ni well na David Iwan, achos gan ei thing am David Iwan ar y bryd. Dim fela, thing yn erbyn be o Sain yn neud. So, mi oedden ni'n trio bod yn rhoi pwynt yn yr ystrynach. Mi oedd Sain ar y cyfnod yna, a mi nath pethau newid. Dim o ganddyn ni Ankst yn meddwl, ond ganddyn ni nifer o bethau. Mi nath Sain newid i wneud lot mwy o bethau wedi anelu sy'n at bobl ifanc yn y blaen o ganlyniad i hynna. O crai a ras. Crai a rasal. Oedd i gyd yn ddim gystog Ankst yn amlwg, ond mi nath nhw ddigwydd. Felly, nath Ankst ddigwydd achos bod chi'n Gymru Cymraeg, achos bod y sîn a bod yna artistiaid talentog o'ch amgylch chi. Ti'n cofio'r records gyntaf chi roi mas? Nes ti sôn mai Neil Rosser i gasetu? Dwi'n cofio rhif 1, Neil Rosser yn dod. Dwi'n cofio rhif 2, caset Sanol Tywyll, Slowran Ffwriesu, dwi'n meddwl. Rhif 3 oedd arfer anfad. Oedd yn record arbennig o dda, ond oedd hefyd yn record eitha controversial, achos nathon ni gael ffrau anferthol o Dylan Iorwerth, achos nathon ni ddwyn y clawr. Nathon ni ddwyn y clawr yn llythrenol, tudalen o golwg o ddo. A nathon ni jyst llythrenol dorri fo allan, cut and paste o. A mi nath Dylan Iorwerth ffonni yn ei dweud, be da chi'n neud? A nes i fynd, pam, byd i'r broblem. A oedden ni wedi cydnabod y boi, mae'n byd nag yna.
Oedd yn ar y pryd newydd ddechrau golwg. Dwi'n meddwl golwg ddechrau'r un blwyddyn na Ankst. Do? Do. Okay. Ac yn amlwg oedd nhw'n meddwl bod nhw'n wath pwysig iawn. A mae dal yn. Yndi? Yndi, dal yn. Ath o gael rwan hirach Ankst. Do. Felly ti yn arfer anfed ar y pryd. Wyt ti'n cofio, ni di oedd yn byth naturiol, sut nath Ankst ryddhau eich record chi, eich caset chi? Dwi'n meddwl o gynlyniad yr... Oedd am y gaset, oedd am y gaset, record. Dwi'n meddwl o gynlyniad yr cwrdd yn y caffi na, oedd o? Iawn. Cos dwi'n meddwl oedd Dicwn dweud, cos oedd Dicwn y grŵp, mae hein di dechrau label, so yn amlwg, ddylswn ni wneud rhywbeth. On the record, gai ddeud, syniad Alun a Griff am enw'r label oedd, os dwi'n cofio'n iawn, recordiau tebut. Gwir. So, oedd y ffaith bod Dicw di sefyll, cos os oedd di bod mor effernol yn syth, fysa. Enw fel. Tebut, achos Norman Tebut. Achos Norman Tebut. Oedd yn wleidyddol, o'n i'n bod yn syniad rili da ar y bryd. Diolch Dicw. Mae rhaid ni ofyn am wleidyddiaeth label Ankst. Yn i di lot o artistiaid, y rhan fwyaf yn canu yn y Gymraeg, yn hwyrach yn y ddwy iaith yn Gymraeg ac yn Saesneg. Rhaid records dim ond yn Saesneg. Oedd yr 80au, diwedd yr 80au yn Aberystwyth ar y pryd Emyr yn gyffroes i ti, yn wleidyddol ac yn gerddorol, ac oedden nhw'n mynd law yn llaw? Dwi lot hynna, Huw. O'n i wedi gadael Aberystwyth yn 87. Reit. So, dwi'n meddwl, nath chi'n dechrau coleg tan o'n i wedi gadael, dwi'n meddwl. Cwestiwn y Gymraeg, ie? Wel ie, a y cwestiwn i Alun hefyd o ran gwleidyddiaeth, ac oedd y label yn byth gwleidyddol, oeddech chi'n gweld efo'r rhan o symudiad gwleidyddol ar y pryd? I fi, oedd recordio anrem wedi creu'r ton yma, ac o'n i just methu credu fe mor dda oedd y grwpiau anrem. Felly oedd yn gwbl amlwg fod na ddim esgus i beidio wneud pethau Gymraeg. Mewn ffordd o'n i actually yn credu ar y pryd fod pethau Cymraeg yn well na pethau Saesneg. Sydd yn rhywbeth, dim ond y ffaith bod chdi wedi profi fo sy'n ei chdi fel pethau yna, fysa ti'n methu wneud o'n damcaniaethol, fedra i'm just dweud, dwi'n credu bod pethau Cymraeg well na pethau Saesneg. Ond ar y pryd, achos yr recordio yma llwybelletho, cyrff, tynod twyll, a'r holl recordio anrem yna, o'n i actually yn credu bod y gerddoriaeth o Gymru yn well na gerddoriaeth o unrhyw le arall. Felly oedd y syniad o wneud pethau Gymraeg yn rhan o hwnna, dwi'n meddwl, a yn amlwg mae'r thing gwleidyddol yn bwysig. Ydy, wrth gwrs, a creu diwylliant chdi dy hun. A mi oedd mi oedd yna ddigonedd y grwpiau andros o ffantastig yn canu yn Gymraeg. Oedd yn gyfnod hyderus iawn ac yn gyfnod cyffroes iawn yn wleidyddol hefyd. Mi oedd Cymdeithas yr Iaith yn gry iawn. Mi o'n i'n digwydd bod yn gadeirydd Cymdeithas yr Iaith yn gyd-fynd fyna hefyd, so ni'n gweld y ddau beth yn gweithio fe gilydd yn gwbl naturiol. A mi oedd na, a dwi'n meddwl, ffactor arall yn rhan o hyn sy'n bwysig gydnabod ydy cyfraniad Cwmni Criw Byw ar y pryd. Achos mi oedd Cwmni Criw Byw, mi oedd arian ar y pryd nes Rec, a mi oedd yr arian yna yn dod drwodd i'r bandiau ac i'r artistiaid, i'r labeli ac yn y blaen, a mi oedd yna hyder yna, mi oedd yn creu hyder. Ac o ganlyniad, mi oedd yna genhedlaeth, a hwyrach mae jyst fi sydd yn sentimental ac yn hen, ond mi oedd yna genhedlaeth o grwpiau fanna. Dwi'n meddwl bod ni wedi gweld yr ystod a'r amrywiaeth yna mewn genhedlaeth y grwpiau ers hynny. Ac mi oedd y gwleidyddiaeth yn rhan i raddau eitha anatod hyn, achos y Criw Byw yn hun yn gwmni eitha gwleidyddol. Oedd rhaglenni teledu Criw Byw yn rhaglenni eitha gwleidyddol. So mi oedd gwleidyddiaeth Ankst yn mynd lawr llaw efo be oedd y tri yn ni yn gredu yno fo ac yn ei wneud, ond oedd i raddau ddim yn cael ei fforsio lawr corn gwddw unrhyw fand, oedd y bandiau'n cerdded efo ni lawr llaw hefyd. So oedd yn rhyw gyfnod eitha unigryw. Na, dwi ddim wedi gweld yna. O'n i'n edrych ar y catalog a'r records oeddech chi'n rhai gynta, a mae'r un cynta, Neil Rosser, dal i ganu. Tynnal tywyll ddim yn mynd, anfer anfad, mae Emyr dal yma. Edrych am Julia, ddim yn bodoli bellach. Wedyn, Ankst dim naw oedd y cyrff, a hwyl fawr heilwen. Efe hwnna di record cynta iddyn nhw ryddhau? Hwnna di record cynta iddyn nhw ryddhau, a swn i bron dadla hwnna oedd y band pwysica cynta i Ankst, swn i'n deud? Bendant. A hwnna oedd y cyfnod dwi'n cofio, oedden ni'n... A hwnna oedd y cyfnod lle nath yn mynd o'n llawn amser y fi. Dwi'n cofio nath ni gymitio i wneud dechrau rhai'r cyrff, a bod hi mater o'r album Llawen y ddiweddarach.
oedd yr her cyntaf mawr ni, a dwi'n cofio nath Emyr pres i fewn i helpu'n talu hwnna, ond oedd hwnna pan symudodd Ankst nôl ar y Gaerdydd, oedden ni'n byw yn Conwy Road, ac oedd y record yna, y record gyntaf nathon ni, oedd yn bob dim, oedd vinyl yn CD, a cyrff yn grŵp, oedden ni'n teimlo, oedd wedi bwrw i prentisiaeth yng Nghymru, ond oedd yn barod am lwyddiant syngwladol. Nath ddim digwydd yn anffodus ar y raddfa oedden ni'n dymuno o fod, ond oedd y cyrff, dwi'n meddwl mae'r cyrff oedd y band cyntaf nath ni arwyddo, oedd yn sy'n edrych yn ôl meddwl, wel waw, nath ni weithio o'r cyrff. Be oedd y cyrff yn meddwl i ti? Nes i roi weld y cyrff yn chwarae'n fyw, i lotri ifanc. Ond ni di, gwrando i'r records nhw, clywed pobl yn sôn amdano nhw, gweld fideos, hanes y band, oedden nhw'n fand arbennig o bwysig. O ti'n cytuno gyda Alun ar y pryd? Byddai'n teimlo felly ar y pryd? Gai jyst fynd yn ôl tipyn bach. Mae'r record yna, yr un Hwyl Heilwen, Ankst 9, ddoth yr honna allan union rhan wsnos a gwefrau a unig ateb. A o'n i ddim rhan Ankst yn y cyfnod yna. Y cyfnod pryd oedd yr album Cyrff, o'n i mwyn elai yn rhan o'n efo. Ond, ti'n gwybod, i fod yn onest, cyn y 3 record yna, oedd Ankst ddim yn uchel i barch tu allan, swn i'n mynd am yr gerddoriaeth oedd wedi cael ei ryddhau hyd yn hyn. Tu allan i Gymru, ti'n meddwl? Wel na, yn y scene, really, os ti'n mynd trwy'r releases cynnar iawn na, does am byd really chwyldradol yn yr ei yna, ond dwi'n cofio pryd nes i weld bod Alun a Griff wedi ryddhau'r 3 yna. Mewn i, Steddfod cefneithu neu rhywle fa? Dwi'n cofio, ie. Rhyw Steddfod neu beth, ac oedden nhw ar vinyl, ac oedden nhw'n edrych yn briliant, a mam a tad Alun, dwi'n meddwl nath Alun a Griff drefnu rhyw lôn i'r Alun y 3 yma hefyd. Dwi'n cofio'n iawn? Do, nathon ni do. Oedd yn lot o bres, ond oedd o fel rhyw, i fi, oedd o'n rhyw fath o commitment anhygol gan y ddau nhw, ac o'r munud yna ymlaen, o'n i'n gwybod bod nhw o ddifri, ac o'n i'n ysu fo'n rhan o'n nhw. Achos, cyn y 3 yna, os ti'n sbio ar y catalog, dydyn nhw ddim yn recordings sydd wedi para, really, ond o honna ymlaen, a dwi'n meddwl, mae'r ffaith bod nhw wedi mynd ati a wedi perswadio'r cyrff, oedd ddim y bobl hawdda yn y byd i perswadio wneud unrhyw beth, i roi tynged yn wylo cwmni bach fel Ankst, eto yn rhywbeth oedd yn neu fi dimlo'n really balch bo'r grŵp yna ar Ankst, a dwi'n gwybod faint o bobl sy'n gwybod am y cerddoriaeth yn y wan, mae rwsyd i... Am y cyrff? Ia, tywelu rhywfaint, ond ar y pryd oedden nhw mor anhygol. Na ni glywed y cyrff, a dych chi'ch dau di dewis hon yn do? Do. I throw
dau ar wahân eich gilydd ddewis y gan yna. Ni'n gofyn o holl o gatalog Ankst bagneuon fyswn ni'n clywed heddiw. Wnaeth chi dau fynd am y cyrff. A o ti'n teimlo, Alun, bod y band yna wedi cael y clod oedden nhw'n ei heiddi ar ôl y rhai records mor arbennig? Yng Nghymru dod yma, mi gatho nhw. Yn Ankst, oedd o'n gyfnod difyr i ni, achos nathon ni rhoi recordi allan yn rhyngwladol, neu tu allan i Gymru am y tro cyntaf. Nathon ni hefyd ddechrau rheoli'r gyrff, a ddyn ni wedi rheoli i blaen. A dwi dal yn cofio, a nes i ffendio neud yn ddiweddar, actually, Griffith yn gyrru anfonebau i'r cyrff am Management Commission. A dwi'n cofio, nes i ffendio un am gig yn Rhydaman, sydd oedd y cyrff sy'n cael ei talu 70 pint, a ddyn ni'n anfonebau 20 nhw. A anfoneb am beth bynnag, dwi'n gwrs, beth ag o. Ond dyna beth mae'r rheolwyr fod wneud? O ie, na, hollol. Oedd o newydd i ni, oedd o newydd i ni gallu rhyddhau a rheoli band, sydd rhywbeth da ni'n neud yn Turnstile mwy mwy fan, ond oedd beth difyr ar y pryd gallu edrych ar yrfa artist o'r perspektif yna yn ogystal â'r recordia, ac oedd hwnna i raddau'n gyfnod arall o aeddfedu yn ein swyddi, os di hwnna'n swnio'n effernol, ond o trio dysgu wei, mae'n swyddi o lia, ac o trio dysgu beth ein trio gyflawni ar hyn y gallen ni, dylen ni gynnig artistiaid. Mae pawb ar ryw adeg yn mynd, na i manager band yn ffrind, ni di, ond pa mor amhosib a anodd ydi e? I raddau oedd o fel a, i'r cyrff, oedd y cyrff yn ffrindiau mawr, oedden nhw'n dod lawr i Gaerdydd yr amser, oedden nhw'n aros yn y tŷ yn Conwy Road, oedden ni'n rannu fo amrywiol bobl gan gynnwys Betty Rhys i fanna. Ac oedden nhw'n dod lawr i aros ac yn hwyl yn ffrindiau, ond oedden ni'n trio hefyd, oedden ni'n naif iawn ar un ystyr, oedden ni ddim yn nabod sut oedd trefnu gigs tu allan i Gymru. Oedden ni'n nabod yr hyrwyddwyr, oedden ni'n nabod bellach. So, oedd gigs y cyrff tu allan i Gymru i gyd yn dueddol o ddigwydd oherwydd oedden ni'n nabod Elfyn Lewis yn byw yn Preston yn coleg. So oedd o'n trefnu gig i'r cyrff yn Preston. So oedd o'n rhywbeth eitha organic a naif, ond rhywbeth oedd yn gobeithio yn adlewyrchu'r lle oedden ni'n drio mynd yn yr ystyr o beth oedden ni'n drio gallu cynnig i artistiaid yn ddiweddarach. Ie. Sef mwy. Sef mwy. Sef mwy, dwi'n meddwl, a mwy o gallu gweithio o lle oedden ni, ym Mhen y Groes, yng Nghaerdydd yn lle bynnag, a gallu fod yn falch o hynna, ond o gallu mynd â hwnna allan i'r byd. A dyna beth yr nod yn y pen draw, o gallu neud hynna ar yn terma ni ac ar derma yr artist, fel bod ni'n gwybod, mae'r hyder yna i fynd â hwnna allan. A dyna, dyna beth yr... Ac eto, mi oedd hwnna, hands up, oedd hwnna'n ddylanwad llwyr gyn Rhys Mwyn. Oedd hwnna'n ddylanwad llwyr o sydd oedd yr anrefn a cenhedlaeth grwpiau'r recordiau anrefn wedi gweithio. So, Ond o'n i wyddor, o'n i wastad fel bod Rhys Mwyn bach yn rhy obsessed efo dwyran Ewrop, so oedden ni eisiau mynd dros Ewrop gyfan. So oedd o'n bach o haniad. Oeddech chi'n eisiau mynd i squats? Oedden ni'n eisiau mynd i squats, na, ddim eisiau mynd i chwaith. Felly oedd y Nathon ni. fi siŵr. So eithaf chi o Ben y Groes i Gaerdydd. Neithaf chi ddechrau yng Nghaerdydd, nôl i Pen y Groes, a wedyn nôl i y swyddfa'r Cowbridge Road. O ti yn rhan o Ankst ar yr holl adeg yn Emyr? On, yn y blynyddoedd cynnar, 90-91 nes i ddechrau bod yn rhan o'r holl thing. Hefyd, mae o'na bedwar, really. Oedd ddim jyst Alun Griff a fi, mi oedd Owain Rogers. Di fo felly mae Owain, mae'n oes ti, dwi ddim. Ond mi o'na, os ydych chi eisiau gwneud hanes cywir Ankst, mi o'na bedwar o'na ni, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n siarad cofio pam, nath ni symud o bethau, pam nas... O'n i'n byw yn Gaerdydd. Oedd ni'n Aberystwyth i Gaerdydd. Ie, ac o'n i'n byw yn Gaerdydd yn gweithio i Crwbyw. Oedd hwnna'n gysylltiad gwych. A Griffith a fi wedyn i symud lawr i Gaerdydd a byw ar Enterprise Allowance Scheme fel o'n bodoli ar y pryd. A neu pethau gwirio fel byd a talu rent a jumpio dros waliau a sgoi'r landlady ac yn y blaen. A wedyn ar ôl hynna mi symudon ni nôl i fyny Ben y Groes. Do. A wedyn ar ôl bod yn Pen y Groes o chydig wedyn nôl lawr i Gaerdydd eto. Dwi'n meddwl, y lle Pen y Groes oedd y rent strata oedden ni'n mynd i ffeindio yng Nghymru. Am swyddfa, cos oedden ni'n penderfynu, oedd o'n neud o'n y tŷ yn rhy wallgo, cos oedden ni gyd yn byw yn y tŷ. Oedd yr bwr bwyd, oedd y swyddfa. Oedd un o stafelloedd yn llawn stoc, doedd. A bobl yn dod i aros a bob math o beth yn digwydd. A dwi'n meddwl, oedd penderfyniad oedd bod ni'n gorfod neud o ddifri, a dwi'n meddwl oedd Enterprise Allowance yn rhan o hyn hefyd fel o'na hyn a hyn, 50 pint wrthnos neu beth, garantid yn cyrraedd tuag at y busnes. A diolch yn swnio lot, ond nath o'n neud i ni feddwl neud o ddifri. A dwi'n meddwl na chdi nath ffeindio'r swyddfa trwy tair ar un rwy'n. Trwy tair, ie, dwi'n meddwl, ie. Ac oedden ni uwchben swyddfa gofal a thrwsio. Ie, gofal a thrwsio dden nhw, Arfon.
Ie, ond oedd y swyddfa yna'n ffantastig, oedd o'n andros anodd cyrraedd yna, buses a bethau, ti'n meddwl, oedden ni'n byw yn Pen y Groes. Ond dwi'n meddwl oedd hwnna un o'r peth pwysica nathon ni o penderfynu. Os ti o ddifri, mae rai cael rhywle lle da ni'n byw a ben yn gilydd a bod na ddim, ti'n meddwl, bod chdi'n methu gwahaniaethu rhwng y bywyd ti'n byw a'r busnes ti'n trio greu ar gyfer bobl eraill fwy na ddim byd. Achos os ti'n trio darbwyllo rhywun bod chdi o ddifri, mae'n anodd ydy os di bobl yn cerdded gwmpas yn cael shower a bobl yn bita bwyd ar y soffa bethau. Diolch yn gweithio na chdi. So dyna pam athon ni am swyddfa, a hwnna oedd y swyddfa. Athon ni'n dewis Ben y Groes am reswm a arall. Chi wedi sôn dwywaith am grants a benthyciadau a loans. O ran ochr ariannol, Ankst dros y blynyddoedd. Mae yna un ochr anhygol y dywyll i Ankst drwy'r cyfnod yna. Sef, i radda, oedden ni'n cael yn pres gyda'r sbydrec. Oedden ni'n mynd trwy... Oedden ni'n neud rhywbeth, a edrych yn ôl yna fo, dwi dal yn horrified, ond mi nathon ni. Yn y ffordd oedden nhw yn gofri bands i fideo? Fideo hwnna. Ym mha ffordd felly? Oedden ni benderfynu, byswn ni'n mynd at Esbyrec efo syniad chwildroadol, oedden ni'n meddwl bys Esbyrec yn lyncu, a mi nathon nhw lyncio. A mi nathon nhw benderfynu, mae hyn yn amazing, offa chi efo loads o bres yma. So nathon ni benderfynu bod ni'n mynd i ddarganfod be oedd ymateb pobl ifanc i gynnwys rhaglenni Esbyrec. A dwi'n cofio, athon ni gyd yna, a dwi'n cofio cym un cyfarfod, oedd 4 rina, oedd Owen Rogers yna fyd oedd, a Owen Rogers dweud, da ni'n mynd i gael gytundeb yma, a dwi'n mynd i ddeud y gair fudge am joc. Ac os dwi'n mynd ymateb yn serious i'r gair fudge, mae'r 10 pint fi. A dwi'n cofio Owen yn sefyll ar ei draed yng nghanol cyfarfod yma ac yn deud y gair fudge, randomly. Ond ar y pryd, mi oedd 8 o bres yn Esbyrec, a mi gafon ni gytundeb, a mi oedden ni yn mynd rownd, y 4 oedden ni, oedden ni'n mynd rownd ysgolion, yn siarad efo nhw, ac yn cynnal sgwrsio efo nhw, ac oedd hyn yn talu cyfloga y 4 oedden ni. So dim byd i wneud gyda cerddoriaeth, y label... Oedden ni'n dangos rhaglenni newydd fel Dr Elen. Dim tafod ar y pryd. Dim tafod, oedd... Ond ni'n greu dim tafod. Ie, ni'n greu dim tafod. Ni'n greu dim tafod, ie. Ddoth o'r pwynt lle oedden ni eisiau adroddiad am yr holl bres yma. So nathon ni sgwennu adroddiad. Dwi'n cofio sut nathon ni wneud. Nath Owain sgwennu? O, dyna sydd nathon ni gwneud. Ac nathon nhw gael ni fewn a dweud, wel, da ni wedi gwrando ar eich adroddiad chi a di darllen a bob dim da chi'n dweud a da ni'n creu hwn, sef yr slot bobl ifanc mae'r enw dim tafod a arwydd a'r holl beth oedd sexy. So oedden ni fel, bai ni oedd hwnna, sorry. Yr holl, kind of, ti'n mo, yr holl teledu, afiach na, ni oedd y bai am hwnna gyd. Ond nath e helpu? Ond nath ni aros, dwi'n dod i aros, o'n i wedi aros yn gwestai blaen. Nath ni aros mewn gwestai bob nos. Lle oedd can office, sydd ddim yn gwesti, really, ond dwi'n... Oedden ni'n mynd rownd lle oedd y gyd ac yn mynd i'r ysgolion bob ora ond oedden ni'n dweud hwnna am, dwi'n gwybod beth oedd o, 30 bob mis neu beth oedd o. A wedyn oedd hwnna yn cyflogi ni ac yn ariannu bod dim arall. So nathon ni lwyddo i ysgaru'r ddau beth yn llwyr a mi dalodd un am y llall. Neithoch chi ddiolch i Esbyrec trwy ryddhau'r EP S4C Makes Me Wanna Smoke Crack Volume 2. Fi oedd y bai am hwnna. Chydig bach nes ma, oedd yna blynyddoedd wedyn ddo, oedd? 95? Dwi'n cofio. Records eraill wnaethoch chi ryddhau ar y pryd, ar ôl y cyrff wnaethoch chi ryddhau album Steve Eves, un o'r ffefrynnau di Alun. Tŷ Gwydyr. Mae dylanwad cydarydd dawns ag electronig ar Ankst ar y pryd yn ddiddorol. Bandiau fel Diffiniad. Pwy arall em? Wel, mae'r bandiau yna, rwsyd neu gilydd, maen nhw sort of bwydo allan o'r ochr cri byw, cos o'n i'n gweithio ar fideo 9, a felly o'n i'n cael, oedden nhw'n recordio grwpiau ar gyfer ni fideos, so o'na recordings gwych, ac o'n i'n gwybod bod nhw'n bodoli cyn i'r fideos fynd ar teledu ac yn y blaen, so oedden ni'n medru gwrando yn nhw, a mynd, o mae hwn yn dda. A hefyd y syniad o, mae rhaid i sydd ar ganfod cynulleidfa i gwmni recordio, wedi dim just bod yn cool. So oedd grwpiau fel Began Eves, na'r rhotri mor rhywle. Diffiniad yn allweddol hefyd, ti'n mo, mwyn creu ymwybyddiaeth yn y gynulleidfa fod na gwmni recordia yna yn rhyddhau cynnyrch yn y Gymraeg oedd yn
efo digon amrywiaeth a cerddoriaeth ffantastig. Obviously, dwi'n mynd dweud bod ni'n rhyddhau o just mwyn cael boblogau. Oedd y music yn gret, oedd ni really fewn iddo fo. Ond hefyd oedd o'n rhywbeth ddim y cenedlaeth anrem. Darganfod to newydd. Ti'n meddwl, mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn hefyd. A parhau i wneud yn ar hyd y blynyddoedd hefyd. Trio. Ti'n meddwl, ond mae fel... Ti'n dod i'r pwynt lle sgyn ti'n cliw beth yn y charts. And then it's happened. Ti'n fel. So, ond yn y cyfnod yna, ti digon ifanc efo diddordeb yn bod math o bethau sy'n digwydd. Ac oedd y syniad cael wahanol grwpiau neu wahanol styles y gerddoriaeth yn rhywbeth naturiol i Ankst. Ond ddim polisi, fel fysa ti'n dweud, anrem bach yn punk, post-punk. Ond ddim unrhyw fath o gyfyngiadau. Dwi'n meddwl. Na. Cos os ti wedi cael Stevie... Oedd hynna'n rei braf, doedd? Oedd hynna'n braf. So, ydych chi'n mynd am bobl hun, ydych chi'n mynd am fandiau ifanc? Bo math o bethau. Nes ti ddewis... Yr unig amser nath ni fod yn cynical oedd Steddfod Aberystwyth. Pan nath ni benderfynu bod ni'n mynd i fynd i Steddfod Aberystwyth a bod ni'n mynd i werthu loads o records. A nath ni benderfynu rhyddhau goreion y cyrff ar ôl nhw chwalu, album Stevie a Geraint Jarman, a dda ni'n meddwl, oce, briliant, da ni cracio'r Steddfod. A nath ni. Oedd yn amazing. Na'n unig amser nath ni cynical benderfynu iawn. Ond o'n i'n coelio ar y tair record yna, ond o'n i'n mater o'n seriodd yna, ond dwi'n coelio ni'n penderfynu amser yna reit, mae rai ni... So, athyn ni Steddfod am flynyddoedd. Anyway, so mae'n stori arall. Nes ti ddewis record gan Began Eves i chwarae? Do, eisiau Began Eves. Oedd Began Eves yn rhywbeth eitha mental ar y bryd, achos oedd Began Eves yn... Nes i'n neud y cyfarfodydd cyntaf Began Eves, oedd Gruffydd yn mynd draw i di Cefn Waen Fawr i siarad o'i rieni fo falle, a eisiau gweld y band. Achos oedd y band i gyd yn tua 7 oed ar y bryd. So, rai cael caniatad rieni ag yn y blaen. A wedyn, mi nath Huw Glyn glywed Began Eves. Ac ar ôl hynna, bod i'n hanes. Mi nath Huw Glyn chwarae Began Eves i'r syrffed ar helo bobl roedd bryd yna. A mi nath Began Eves chwthu fyny. Ac yn llythrenol oedden ni ar y pryd, neu cassettes. A oedden ni'n gwerthu allan cassettes Began Eves i gyd. Oedd Began Eves yn oes gigs yn bob man. Ac oedden nhw go iawn yn teenage pop sensation Cymraeg. A mi oedden nhw. Ac oedd hwnna fath arall i ni. Oedd o'n gwneud, wel, oce, da gwneud hyn o'n hefyd. A mae hwnna fath fwy difyr. Ac yn bersonol i fi, mae o'n gylchdro arall hefyd. Achos Kev sy'n gweithio fi'n Turnstile bellach. A sy'n partner fi'n Turnstile. So, am bob math o'r ysymad yn y pan eisiau dewis cwcws. Alaw sy'n newid o donfedd i donfedd a'r don sy'n ablonydd derbyn y dod. Y brigau a'r cafnau sy'n brysur anghofio yr alaw melodi gyfarwydd i'r gan. Alaw sy'n newid o donfedd i donfedd a'r don sy'n ablonydd derbyn y dod. Y brigau a'r cafnau sy'n brysur anghofio yr alaw melodi gyfarwydd i'r gan. Yr alaw cyntaf ddal i'r côr sy'n greadigaeth wrth ein bod. Yr alaw cyntaf ddal i'r côr sy'n stamp feddwl dros o'r dorf. Y geiriau sy'n nodli yn brysur atgyfodi atgofion o'r meistri ei campwaith a'i car. Y curiad carlamus o'r genau parablis sy'n effaith i'r cerddor yn dod mawr i'r gwaith. Clywed y sain, geiriau yr awdur sy'n rhoi bob creadur. Y gair bach mor ddiflas sy'n diffodd y gan. Yr alaw cyntaf ddal i'r côr sy'n greadigaeth wrth ein bod. Yr alaw cyntaf ddal i'r côr sy'n stampa'r feddwl dros o'r dorf.
na ni ddod at Turnstile ag Ankstmusik yn y man, y labeli nath ddilyn Ankst fel petai. Un band yn ei ebson am oedd yn ei ydi datblygu a ei cerddoriaeth nhw a Aberteifi. Os wnaethon nhw ryddhau ar Anrhefn cyn i chi ryddhau ar Ankst, o em? Do. Felly oedden nhw'n barod yn... A gofn. A label ofn. Gorwel, hefyd. Yeah. Felly oedden nhw'n barod yn artistiaid mawr a pwysig i chi, oedden? Fel dylanwad neu fel fans, yn sicr, ti'n meddwl fel. Mae Dave, mae'n dweud hyn yn aml, hyd yn oed heddiw, as in mae'n dweud Ankst, best record label in the world. Nath Alun Llwyd, ddeitha fi un diwrnod, I'll look after you, Dave. A nath o gadw i air, a nath o chi gig ar rwch air. A mae hynna, mae o just un o'r bethau gorau nath rhaid digwydd i Ankst, dwi'n meddwl. Y ffaith bo... Dwi'n galw fo'n rhywbeth fel bod datblygu'r label fo'n neu'n bulletproof. Mae yna rhywbeth sydd yn kind of... Diolch os mae o'n dweud am beth o'n i'n neud, neu beth o'n i'n neud, achos so o. Ti'n fel, da ni'n rhan o hyn, a mae rhywbeth fel yn bwysig iawn, achos ti'n mynd byw bywyd lle mae llwyddiant yn dod trwy neu lot o bres. Ddim byd fel la, ti'n cael andros lot o bleser a mwynhad a trwy wneud y pethau efo grwpiau ac yn y blaen. Ond hefyd, ar lefel difn, mae yna rhywbeth am effaith celf neu, ti'n bo, fedri di chwerthu na cael joc am bethau only so much, ti'n bo, mae yna rhyw elfen yn y cerddoriaeth neu'r gwaith ti'n neud, ti eisiau rwsyd neu gilydd fod yn bwysig neu parhau, a dwi'n meddwl oedd bod yn cydweithio efo Dave a Pat a datblygu a wneud siŵr bod y grŵp yn ffynnu ac yn cael ei clywed yn un o'r pethau kind of holl bwysig yn y mywyd i, dwi'n meddwl. A ti'n dal i wneud record diweddarydd o mas ar Ankstmusik? Oedd album datblygu, ynddo e? Fel unigolion, dyn nhw'n newid dim, ti'n meddwl, maen nhw'n fobl arbennig iawn. Ni oedd yn lwcus cael nhw yn bendant, ti'n meddwl. So ar yr un pryd oeddech chi'n ryddhau Beganives, dath Fat Coffee Pawb a Gorkies a oedd John Peel yn fan mawr o datblygu, felly dwi'n cymryd o'r label Ankst wedyn Alun. Athyn ni gyfnod gwahanol yr un Tyfu? Do, athyn ni gyfnod gwahanol lle oedden ni actually meddwl bod ni actually wrach yn cool. Dwi'n meddwl y cyfnod yna, i radd o'r cyfnod yna gael oedd yna lot o grwpiau pan ti'n cychwyn dwi'n gofio pan Griffith fi'n trafod am gychwyn Ankst le cyntaf, ti'n meddwl am y grwpiau yn bodoli ar y pryd, a ti'n meddwl, waw, oedd yn amazing sy'n cael cyrff, a datblygu, a Fat Coffee. A oedd eistedd fan'na meddwl, waw, ni'n rhaid recordio gyda 3 band yna, rhywbeth anhygoel o falch yn amlwg. A wedyn oedd Gorkies, oedd gwahanol eto, mi ddodd hwnna o'n unlla, ac oedd hwnna newydd sbon eto. Sut wnaethoch chi glywed Gorkies? Ie, Melville. Oedd hi'n chwarae tapio nhw? Ie, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl oedd Gary a Nia a Geraint Chapman hefyd di sôn am y grŵp, achos oedden nhw iddo wedi cael tapia, wedi cael ei gyrru iddyn nhw. Mae yn bell yn ôl. Bell yn ôl. Oeddech chi'n cael lot o fandiau ag artistiaid yn gofyn i chi ryddhau records nhw ar y pryd? Dim i fi gofio ar y pryd, ond mi wrth fo'n waith rwan efo'r we, ond ar y pryd oedden ni'n dibynnu ar faxes ac ar ffôns, a bongo postio pethau ni. So, oedden ni'n cael gymaint o hynna. Ac yn amlwg oedd yna lai oedd y byd a'r cyfryngau yn llai toreithiol ac yn llai, oedd ddim rhywbeth newydd yn digwydd bob 5 munud ar y weg ar Twitter. Oedd hwnna'n digwydd na gweud. Wedyn oedd ti'n cael mwy amser i sylwio beth yn digwydd ac yn mwy amser i ffendio pethau newydd a oedd pen datblygu ar pes i radda mwy iach a braf na gydio rwan. So, oedden ni'n cael boddi mewn pethau fel yna. Oeddech chi'n cael diddordeb gan labeli eraill? I radda, oedden ni'n cael cyfnod Gorkies oedd y cyfnod gyntaf gathon ni hynna i radda, de. Oedden ni'n cael pobl yn dyfynu o Llundain a meddwl bod ni, wow, this is really cool Welsh label. A oedden nhw'n diweddu'n pen y groes a meddwl, I'm wrong, a mynd adre eto. Ond, mi gathon ni gyfnod yma, a Gorkies gychwynnodd hwnna i gyd. Mi oedd y sgwrsio efo Island, mi oedd pobl yn dangos ddordeb yn hwnna. A Gorkies oedd y grŵp cyntaf lle gafon ni sylw go iawn yr enemy, y sylw go iawn gyn John Peel, a mi gychwynno nhw hwnna i gyd. Ac yn amlwg hefyd, o edrych yn ôl, mae'n reit anhygoel, nathon ni gael rhif 1 efo bwyd time album Gorkies yn yr indie charts, pan oedd yr indie charts yn golygu rhywbeth hefyd. Ac oedd hwnna rhywbeth eitha anhygoel ar y pryd hefyd. So mae hwnna newid lot o bethau i ni fel cwmni, mewn ffordd gyffroes iawn. A nes ti weithio gyda Gorkies yn agos, nes ti
fynd rwy'n y biga nhw'n ffilmio nhw, do em? Wel, nathon ni gyfrwys llwyth o fideos, achos oedden nhw'n rhyddhau sengla trwy'r amser, yn dydyn, oedden nhw mor greadigol. Mae'n anodd credu gymaint o greadigrwydd sy'n mewn bobl ifanc. Mae hwnna'n kind of dyst i'r gymaint o allu a awydd a talent sy'n mewn criw o bobl mor ifanc. Dathon ni Japan, oedd hwnna'n brofiad anhygol. Y thing dwi'n meddwl sydd oedd yn bwysig i Ankst am gorcis, a dwi'n meddwl hwn oedd yr rheswm nath yr holl sylw ddod, hwn oedd yr rheswm nath yr diwydiant Brydeinig darw sylw ac yn y blaen. Oedd am unwaith y tro cyntaf wrach nath yr ochr Gymraeg ddim fod yn ffactor am un rheswm syml oedd bobl yn prynu recordio nhw. Nawr, os ti'n gweithio'r NME, yr unig bandia ti eisiau sgwennu am ydy bandia sy'n gwerthu'r recordio. Diolch bwys be maen nhw'n swnio fel. A dyna dwi'n meddwl ddigwyddodd, a'r ffaith fod bobl yn troi fyny cyngherddau'r gorcis, ffaith bod fanzines dros y lle i gyd yn sgwennu amdanyn nhw, y ffaith bod records nhw'n gwerthu a dosbarthwr yn gweithio'n galad wan, achos mae'n sylweddoli bobl yn prynu records yma. So maen nhw'n gwerthu fwy a fwy, achos mae bobl sydd yn gysylltiedig efo Ankst, efo'r grŵp, mae pawb yn gweithio'n galetach, achos ti'n gweld bod y gynulleidfa, y bobl cyffredin, y bobl sydd fewn i gerddoriaeth, wedi agosau at y grŵp yma. Felly, dyna pam dwi'n meddwl gafon ni bobl yn sgwennu amdanyn nhw. Ddim necessarily achos bod bobl yn meddwl, maen nhw'n grŵp diddorol achos maen nhw'n Gymraeg a Saesneg yn y blaen, cos sgynnau'n lot o ffydd yn, ti'n meddwl ffordd mae newyddadurwyr neu sgrifenwyr yn honni bod nhw'n wedi pico talent allan a hyrwyddo fo a cyflwyno fo i bobl. Be sy'n digwydd o cerddoriaeth a diwydiant cerddoriaeth ydy, mae rhywun yn rhyddhau rhywbeth ac ydy bobl yn penderfynu prynu fo, that's when it happens, really. So a dyna ddigwyddodd fo'r gorcis, oedd bobl wir yn isio clywed i records, yn isio prynu records nhw fa. A mae'r ffaith bod Brwytaim ddim wedi rhy fynd yn dyst i hynna. A mi oedd yn addysg yn wladol, oedd yn Japan yn thing yn wladol ni, yn y record gyntaf i ni drwyddedig gael ei ryddhau mewn gwlad dramor, ac o hwnna'n eitha mind-blowing ar y pryd. Ac o hwnna'n law yn llaw efo datblygiad Ankst yn dechnolegol, achos dwi'n cofio just cyn hynna, gafon ni mobile phone yma gyntaf. Greriol hir yna fo. A dwi'n cofio oedd y mobile phone wedi allan am dro fan ni am y tro cyntaf erioed, a oedden ni mewn rhyw supermarket yn Abertawe cyn rhyw steddfod yn ôl, rhywbeth o uned y steddfod, a nath y ffôn ganu, a mae hwn yn go iawn. Nath y ffôn ganu am y tro cyntaf erioed y mobile ma, a'r cwmni o Japan yn cynnig 20,000 o bunnoedd am record gorcydd oedd yr alwad ffôn gyntaf gathon ni erioed, ar mobile phone. Waw. Am bwytaim. Nathon ni ateb o. Am bwytaim. Am bwytaim. A mi nath yna ganiatáu gorcydd i fod yn llawn amser, ydyn nath nhw fyw nath nhw adol ysgol a fod yn llawn amser yn ifanc iawn. So, hynny, mae rei pethau anhygoel o hardd a rhamantus yn digwydd weithiau mewn bywyd, ac oedd hwnna'n un o'r pethau yna, ac oedd datblygiad gorcydd pan ni'n edrych yn ôl ar y cyfnod nathon ni weithio efo gorcydd o'r cychwyn un, mae hwnna'n rhywbeth dwi'n anhygoel o falch ono fo, a mae'r tri'n anhygoel o falch ono fo. Mae gweld beth fel yn aeddfedu ac yn datblygu a i weld be mae nhw gyd wedi gwneud yn unigol ers yna yn rhywbeth ti'n edrych yn ôl, mae waw, dwi'n rili falch i'r rhan o hynna. Dych chi dau di dewis gorcydd, nath Alun dewis Anna Apra, o'n i methu ffindo fe, achos mae mewn bocs rhywle. A dwi ddim ar iTunes, ond mae dewis M. So be nes ti dewis M? Merched yn ei gwallt ei gilydd. Cause we ain't got school in the morning, baby. No, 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 no. Ain't got school in the morning, baby. No, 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 no. Ain't got school in the morning. Well, you can try, baby. Cry, but what you ever know. Clywed y can yn y chwarae man. Mae merched yn ei gwadau gilydd trwy'r nos, dy groen fel y
yeah, no need to worry. Where's that, Johnny? 'Cause we ain't got school in the morning, baby. No, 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 no. Ain't got school in the morning, baby. No, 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 no. Ain't got school in the morning. Well, you can try, baby. Cry, but what you'll ever know. 'Cause we ain't got school in the morning, baby. No, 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 no. Ain't got school in the morning, baby. No, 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 no. Ain't got school in the morning. Well, you can try, baby. Cry, but what you'll ever know. Merched neu gwallt I gilydd, felly oedd y gorcis yn rhyngwladol, oedd Ankst yn ei anterth, oedd y fat coffi pawb, dyn neb sôn am fat coffi pawb eto, wedi troi mewn I rhyw fath o morffio gyda aelod y gwahanol mewn I super furry animals. Felly dwi'n cymryd ar y pryd Alun, oeddech chi jyst yn dysgu, bob dydd, oedd yna rhywbeth newydd yn digwydd, fydd yna label o Japan yn digwydd, fydd yna rhyw newydd y dirwyd yn deud rhywbeth, fydd yna hyrwyddo newydd yn cysylltu, dwi'n cymryd mae jyst dysgu oedd e. Da ni gyd dal dysgu yw, bob diwrnod. Ond, oedd yn, achos mi nath, oedd roed rec 2 EP gyda Super Animals allan yn brofiad newydd eto, achos oedd hwnna'n fand, fel ti'n deud, roed deillu allan o lwch, Fat Coffi Pawb a Hugh Sant ac yn y blaen, so oedd hwnna'n grŵp efo disgwyliadau a uchelgeisiau mwy fydd eto. Ac oedd hwnna rhywbeth oedd ni'n gwybod oedd yn mynd I fod yn, di hwn ddim yn berthynas recordiau, mater roedd 2 EP gyntaf allan, a mi eith ymlaen I rwla, a mi gododd hwnna cwestiwn wedyn, law yn llaw efo gorcis yn penderfynu, wel, mae'n gwmni ar yn hol ni hefyd, os oedden ni'n mynd efo'r bandiau yna'n hyn mae'r rheoli, neu os oedden ni'n aros I fyddai recordiau neu yn y blaen. So, oedd o'n gyfnod I ni lle oedd rhaid ni benderfynu fel cwmni ba gyfeiriadau oedden ni'n mynd, ac yn amlwg wedyn mi oedd yna benderfyniadau anodd I wneud ar un ystyr. Yndi, oedd yna ddal recordiau a bandiau newydd oedd eisiau rhyddhau, ond yna hefyd bandiau oedd wedi gweithio nhw fo ers rhai blynyddoedd, neu bandiau o Super Animals newydd, oedd eisiau ni reoli nhw, eisiau mynd efo nhw. So, oedd o'n gyfnod o just trio penderfynu be oedd yn sylw ni a pha ffordd eisiau mynd. Ac yn y pen draw be ddigwyddodd oedd, mi chwalon ni raddau fewn I Ankstmusik efo recordiau, mi gario ni mlaen fel Ankst Griffith a fi I reoli, a mi ddatblygodd pethau o fanna. Nes di ag Owen cario mlaen gyda Ankst y label. Just fi. O, just ti wen? Nath o wain aros efo Ankst. Oedd yn pan o'ch chi'n cael bridge achos o'n I efo'r mitio off gwersi maths. O'n i'n mynd I ddeu hyn, oedd Huw... Eastern Cornel swydd Ankst, a gwrando ar chi'n siarad am gorcis, a fysa'r furries yn galw mewn, a oedd fel y swydd Alun a Griff lle oedd pobl yn rheoli yn fel no-go area, achos oedd chi'n brysur. Oedd chi'n ffwrdd o pobl y Llundain. So ni'n siarad Emyr ag Owain am oriau, oedd yn lyflu. So oedd y ddau beth yn bodoli ar ei pryd am dipyn, oedd? Oedd o'n, be maen nhw'n galw fo, unsustainable, ie? Ie. Gair. Oedd yn adig Topper, Melis, David Wrench, Llwybr Lleithog, mwy o Llwybr Lleithog. Ectogram, Llwybr Lleithog. Rheinald Llwyd Rowland, dyn ni heb sôn amdanyn nhw. Ie, be ddigwydd, mae o'n un o'r pethau yna lle profi llwyddiant, mae'n rhywbeth chwerw felys, dydy. Mi oedd llwyddiant y gorcis yn meddwl, oce, nawn ni ryddhau llwyth o fandiau newydd achos mae'r pres yn dod fewn. A mi oedd yr sylw yn dal I ddod, mi oedd ambell I Melis I seinio. Do. Pwy arall oedd profi? Super Furries, obviously. Oedd yr sylw yn dal I ddigwydd, ond mewn ffordd, oedd o'n ddim yn sustainable. Yr syniad yma bod yr cwmni recordio wedi tyfu just I wneud pawb oedd o'n eisiau wneud, a fysa bob stori fel stori'r gorcis, neu just oedd o ddim yn bosib. A hefyd, o ran ochr rheoli, mae Alun yn briliant am reoli, dydw I ddim. Dwi'n yn gwybod am Owen, good or bad, don't know. Ac oedd Griff yn dda, ac oedd Griff yn ei Melis, a
Y thing am rheoli ydy mae o'n berthynas lle mae'r person arall yn dibynnu yna chdi i fod yn gyfrifol, synhwyrol, dibyniadwy, a dim really fel a oedden ni'n rhyddhau records. Ond, so mae'r ochr rheoli yn fusnes gwbl wahanol i be oedd Ankst erbyn hynna, dwi'n meddwl. Cos dydy o'm yn rock and roll iawn rheoli rhan fwy ar amser. Mae'n neud efo edrych ar ôl buddiannau bobl a bod yn ddifrifol. So mewn ffordd dwi'n falch iawn bod yr rhannu wedi digwydd. Achos mae gyrfa rhywbeth fel y Superfurry Animals yn anhygol beth ti'n meddwl. Mae'n mor ddiflas ydi grwpiau Brydeinig. A mae'r syniad bod yna grŵp fel y Superfurry Animals wedi cael y cefnogaeth just yr foundation na i fedru breuddwydio a creu gymaint o bethau gwahanol mewn cyfnod mor fyr. Achos bod gennyn nhw tîm tu ôl nhw ar... As fysa Ankst Management hefyd yn rhyddhau'r records yr un amser fysa fo ddim wedi digwydd. Fysa hynna ddim wedi caniatáu iddyn nhw lywyrchu. A i fi, oedd o wastad fwy o ddiddordeb ffeindio'r bandiau nesaf ar bobl, fel criw tystion neu Mabon, MC Mabon a Sabrinsky a bethau fel yna. Dyna sydd o ddiddordeb mawr i fi. Y syniad o beth sy'n allan yna, beth sy'n ar ei ffordd, neu beth sy'n... Felly nes ti fynd o'r swyddfa yna, ti'n rhedeg Ankstmusik o Adred fi'n cymryd nawr, rwyt? Lle beth nathon ni? Ie, sydd yn Gaerdydd am gyfnod byr, a wedyn i The Old Police Station yn Pentreth, lle dwi'n dal i fyw. So mae yna swyddfa penodol yn rhan o'r tŷ. So mae o fel mynd yn ôl i dyddiau cynnar Ankst, ond mae gynnau darn bach o'r tŷ sydd ar wahân. Mae o fel swyddfa. Y record ddiweddarach i ryddhau oedd datblygu. Bydd chi ryddhau casgliadau gwych Radio Cymru playlist volumes 1 a 2. Fath o gyrraeon Ankst ar hyd y blynyddoedd. Ti oedd yn dewis y tracks efo siw blwyddyn arbennig o anodd dewis pa gyneuon i roi arnyn nhw? Oedd o fel hanner cofnod a hanner kind of psychic repair, dwi'n meddwl nhw'n gael efo. Lle mae profiad ti wedi bod trwyddo fo yn rhyw fath o... O'n i wir yn teimlo fod pethau fel Radio Cymru yn enwedig ddim wedi dallt bod nhw'n cael chwarae'r music yma. Oedden ni wedi rhyddhau a dyna oedd y prif deimlad tu ôl i wneud y casgliad yna. Oedd y syniad fod o gyd yn bodoli a bod yna rhyw fath o... Oedden nhw dal i chwarae un neu ddau o gyneuon Ankst, a pethau fel Steve Eves lot, a pethau oedden ni'n falch bod nhw wedi rhyddhau, ond hefyd yna llawer mwy o beth oedden ni wedi gwneud, ac oedden ni byth yn clywed nhw. Ac oedd o rhyw fath o, ni'n meddwl bod y cyfrwng Cymraeg yn twyllo i cynulleidfa. So dyna pam nes i, a dyna pam bod fo'n Radio Cymru playlist, dyna'r syniad o... rhyw fath o ddeud, okay, well, I remember all this existing, a oedd o rhyw fath o cyflwyno nhw eto mewn rhyw ffordd, just i atgoffa bod hein i gyd allan. Cos mae'r catalog Ankst wedi mynd, does a ddim ail gyhoeddi'n digwydd. Ar CD o vinyl, ti'n meddwl? O stwff Ankst gwreiddiol, mae just, ti'n gwybod, grwpiau eisiau rhyddhau stwff, wrth gwrs maen nhw an, ond doedd na ddim teimlad bod eisiau cadw'r catalog yn fyw. Fel copia, ti'n mo, i bobl brynu. So hyd yn oed rhywbeth fel casgliadau o bopeth, di rheina ddim yn cael ei ailgwasgu chwaith? Na, maen nhw wedi mynd. Roedd ni'n cyn ar y syniad o pam oedd y thing godr i ben, oedd yr artistiaid wedi helpu ni lwyddo yn cael bod yn ôl. A maen nhw oedd bi efo. A mae'r un beth nathon ni oedd fod yn gyfrwng i adlewyrchu'r un oedd nhw'n greu ar y pryd. So pan oedd ni'n gorffan, oedd nhw'n cael bod yn ôl. So na bydd yn nod. A ddech chi'n sôn bod Ankst yn dechrau cyn y we, a bod y we a'r mobile phones yn dechrau diwedd y 90au, popeth yn cicio mewn. Wedyn mae Turnstile, sef beth ti'n gweithio ar nawr, a wedi ers diwedd Ankst fath o beth, yn rhywbeth o gyfuniad o reoli, o ryddhau record, o gyhoeddi y gerddoriaeth hefyd, yn dydi? Mae'n gyfuniad bod math o bethau, oedden ni'n jyst yn trio ffendio ffordd o... Achos yn amlwg erbyn yr amser ni gychwyn Turnstile, o dim modd neu bywoliaeth allan o ryddhau records. Do'n am ffordd o wneud bywoliaeth yn reoli bandiau, a dyna'n ffordd o wneud bywoliaeth yn gyhoeddi bandiau. So yr unig ffordd o wneud bywoliaeth oedd cyfuno'r tri yn nhw a gobeithio fydd un yn gweithio. Wedyn,
dyna beth nathon ni radda. So, da ni'n gweithio mewn gwahanol ffyrdd efo gwahanol artistiaid, a maen nhw'n gyfuniad o artistiaid Cymreig, Griff Rhys, Kate Le Bon, ac yn y blaen, neu hefyd artistiaid Americanaidd hefyd. So, unrhyw beth da ni'n deimlo, da ni'n wirioneddol licio, da ni'n gallu gweithio mewn gwahanol ffyrdd efo nhw. A eto, fel oedd cyfnod Ankst, mae'r pwyslais ar ddarganfod pethau newydd i'r amser, ar weithio yn dymor hir o bobl, ond ar yr un pryd cadw pethau newydd a cadw pethau newydd y drwodd. A gallu gweithio mewn ffordd gwahanol, mewn gobaith y gallwn ni helpu artistiaid ar ryw ran o'i gyrfa nhw. Sef pam ti weithio mynd i America am noson yn dweud weithio? No. Dwi'n cynna. A jyst nôl sydd nôl i Gaerdydd. Nôl sydd nôl i Gaerdydd, ie. A da ni rhannu'r hyn, dyna stori gwallt, dyna sydd ti'n gwybod hynna, de? Ie. Mae'n swnio fel rhyw slave. Emma. O, wir? Ie. A dwi'n gweld i, a mae'n dweud, oh, I saw your mate Huw. He's on Radio 1 again this week. Ie. A mae'n mynd... Ti'n dath bod gen ti job na? Ie. A mae'n dweud, how's your friend who's always going to America? Y hoff record, Emyr, ar label Ankst. Os oes rhaid ti ddewis un album, neu EP, neu single, pa un sydd ti'n mynd am? Yr un sydd ti'n achub mewn tân? Tate. Gorkies. Sydd ddim ar gael? Na. Nynlle? O'n i bai bod gennych chi gopi? Mae yna rwy'n di roed ar YouTube, dwi'n meddwl. So mae fe wedi wrando ni. Ond, na, just hwnna, ie. Tate gan Gorkies. Ac Alun, pa un sydd ti'n dewis? Tate gan Gorkies. Diolch yn fawr iawn am siarad â ni. O hefyd, pryd oedd y tro diwethaf i chi wneud cyfaliad gyda'ch gilydd am Ankst? Rioed, dwi'n meddwl. Erioed? Hynny un, do? Dwi'n cofio gweld chdi a Griff ar rhaglenni fel Ser. Rhywbeth fel la, dwi'n cofio beth yna. Na, wrth ddim, actually. Na, dwi'n meddwl bod ni'n rhaid wedi. Wel, ni ddiolchgar iawn i chi am siarad â ni. A nath eich label a'r records wnaethoch chi ryddhau ysbrydoli gymaint o bobl. Felly, diolch yn fawr iawn, Emyr Glyn Williams ac Alun Llwyd. Diolch Huw. Mae esyll hoffi bo'n creadur a dyle fi gwybod cys fi di dath wneud dyddiadur a ma fe'n a neb arall di barnu. Wel mae Stephen wedi cwmpo mewn cariad gyda dyn tywydd. Mae ei ffordd o chwerthu'r